Guys, perbaikan kulkas 2 pintu, pemasangan kondenser. Pulsa ada kan? Pulsa lampu ada. Mana beli kan? Di sini. Oh. Oke, di sini. Masuk ke ranjang. Ada tadi ada. Samaan ada. Batu. Ada tadi kan? Juga bisa ada. Sekarang kita
1, 2, 3. Kalau sempak ke sini. 5, 6, 7, 8, 9. Banyak oli. Sama yang harga berapa? Berapa satu ini? Ada yang paling kecil 4.000, 7.000, 13 sama Yang gede 20. itu ada. Kita beli gunung, tapi gunung dapat tinggal di situ. Nanti kan tante ada belikan tali, ditembak. Berapa? Banyak oli.